Ayun, jakto pulos mo umang, agyam-yaman. Ito'y nakalalaing congressman, ti Yes, Distrito 1, dito'y dongdong wen tayo, ken talagang salsaludarak nga diputado ti Distrito 1 ni Congressman Sandro Marcos. Ti kaado nga ayat ken tultulong na nga ipapay na iti ili ti Vindar. Ket hindi nga min nauding imay, nakabakasyon dayo, iso Yes, nga awan dayo. Yamjay ko nagtarta nga haanak pulos nga muuma nga agyaman kadakwada iti opisina ni Congressman Sandro, kasamitin kada Sir Ryan, kada Sir Edwin, yes, sir. Sir Arby, ni Apo ABC, ni Apo Vice Presidente tayo, ni Sir Justin. Takan ka na yun lahat nga oray kumbaga saan kami uning haan kami nga agkakopisinaan kung nakitdi. Haan kami nga agkakopisinaan. Ngayon talagang makitam nga talaga vintar lahat at may isang i-priority na. Yes, iso nga pagyamyaman ako na ita, jay rang tay-tay petata nga naaramid. Narugyan, iditawin, iti parte na ti isik-isik. Ket tatagit maragragsagan na iti kakailyan tayo. Dito yung nga tawin, for sure, handa nga marigatanin, tamalpas tat nga tawin. Madalanan dan. Kahit papano, handman pay totally nga 100% nga malpas, yung tatang nga tawin, mariknada talaga. Handa nga ag problema, no, hasta nga dumakil ti danum ti karayanin nga ma-isolate da. Yes. So nga, pagyamyaman ako unay, sa apela umata, agtultuloy iti laing ipapait ti Apo kini deti congressman tayo tapnon iti kastaget ad-adapay nga maannong na makapagpanunot iti nasaya at when pagsayaatan para kadagiti kakailyan tayo iti Vintar nga saan lang ti Vintar no digat ti si Bubukel nga Ilocos Norte. Dahiti adamag in padanon ti Spider Fuel ag ipaayda karagiti dekalidad a gasolina maayos na serbisyo at tapat sa litro. Turungen ken mapanag paggasolina itan iti Spider Fuel amasrakan iti agsalog a kurbaan apaset ti barangay Poblasyon Lydia Marcos Ilocos Norte. Kukwa kanimat matunan ni Mr. Parvin Sarandi Johnson. Spider Fuel, punta na mga ka-JCQ!